Yang kito muliakan alim ulama, terdiri dari imam khatib, qadi, tuanku, bilal, pegawai sarak. Yang kita dahulukan salangkah nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita semuanya berumur berkah di sisi Allah dan dapat membagi ilmu beliau dengan kita. Termasuk ulama kita yang masih muda, yang go internasional pengajiannya. Beliau yang mulia Profesor Doktor Haji Abdul Samad, Lc., Ma. Mudah-mudahan umur beliau juga berkah dan dapat selalu membagi ilmu. Ha. Iko Abdul Samad nan gaeknyo. Ha, ya kan? Tapi dahulu nan mudo tu viral. Ya kan? Nan gaek ko talambek. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Husna yang baru kita pakai 3 minggu. Jadi, barek urang babini, ambo mangaji malam kini ko dapek bini gadih. Alhamdulillah. Jadi, mungkin tabligh akbar yang pertama ditakdirkan oleh Allah, urang tuo ko yang telah hampir 72 tahun, yang mungkin bapak-bapak, ibu-ibu, dalam hari 2 tahun ini telah banyak menonton di YouTube. Dan saya hitung, wirid ke Pakanbaru ini sudah kali yang keenam, itu jadwalnya disusun oleh Bapak Haji Antoni. Alhamdulillah, malam ini dibawa saya ke masjid baru ini. Ya, mudah-mudahan betah kita beribadah, dan lebih-lebih lagi sebentar lagi hari puasa Ramadan, mudah-mudahan masjid ini selalu ramai, dan kita doakan segala jerih payah, usaha, sadakah jariah dari Bapak Awal yang dengan putra-putri beliau akan diberikan oleh Allah pahala yang berlipat ganda, dan kita doakan beliau dibikinkan oleh Allah rumah di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati seluruh bapak-bapak, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak nan tingga di Pakanbaru ko, baiak urang Malayu, baiak urang Jawa, baiak urang Mandailing, baiak urang Minang, sadonyo membimbing anak kamanakan kepada yang baik. Ha. Kalau ado anak kamanakan bapak ibu yang terlibat di anggota KPU mangicuah, ha, tolong agiah nasihat inyo. Itulah namonyo fungsi niniak mamak. Yang kito muliakan alim ulama, terdiri dari imam khatib, qadi, tuanku, bilal, pegawai sarak. Yang kita dahulukan salangkah nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita semuanya berumur berkah di sisi Allah dan dapat membagi ilmu beliau dengan kita. termasuk ulama kita yang masih muda, yang go internasional pengajiannya, beliau yang mulia Profesor Doktor Haji Abdul Samad, LCMA. Mudah-mudahan umur beliau juga berkah dan dapat selalu membagi ilmu. Ha. Iko Abdul Samad nan gaeknyo. Ha, ya kan? Tapi dahulu nan mudo tu viral. Ya kan? Nan gaek ko talambek. Ba mangkonyo viral kalau urang gaek ko dek Allah, lai tau apak sababnyo? Nyo kamatian bini. Jadi, jan bamanuang-manuang se nyo di rumah, nyo takdirkan dek Allah wiridnyo divideoan pulo. Kironyo katuju di urang Minang di ma nan tingga. Di ambo tandonyo kama ambo wirid, Pak. Rami urang ko datang taruih. Ko urang isi sarugo sajo mah. Saindak-indaknyo urang nan datang ko, baa bedanyo ustaz nan asli ko jo di YouTube, eh? Kito caliak jo lah dulu, cik. Niaiknyo itu sajo, ndak nak maamalan kaji doh. Tapi ambo yakin, urang nan datang ko urang saleh sadonyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan kami hormati bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, kok lapa tampaik mintak makan, kok auih tampaik minum aia, aia janiah tapian suci. Dek santiang ibu-ibu batinggang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibu-ibu batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, tajarang tungku batu sigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Walaupun kayunyo kalupak pisang, masak nasi kambang bungo limau, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapakan barunyo. Satitiak santan di kuali, pamasak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu ko baumua panjang sadonyo. Kan lai balaki? Ha, lai, alhamdulillah. Ya kan? Nama nan tak balaki, capek dapek laki. Nama nan kamatian laki, capek gantinyo dapek. Tapi kalau lah gaek sarupo ambo ko, jan diganti jo lai. Tingga se lah jo anak awak lai. Bapak Ibu, terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan melalui Bapak Haji Tony, Bapak Pengurus, membawa saya ke masjid ini. Mudah-mudahan pertemuan kita dalam pandangan pertama di Masjid Al-Husna ini, Al-Husna adalah ada terkait dengan nama Allah, Asmaul, nama-nama Allah yang baik. Mudah-mudahan kita dinilai orang-orang baik semuanya oleh Allah. Amin. Beberapa hari lagi, Pak, kita tinggal di bulan Sya'ban ini. Insya Allah tanggal 11, ya. Itu kita kalau ndak ada perubahan, ya kan? Sabab bapak-bapak di awak di Indonesia ko taruih, walaupun lah ado, ya kan? Namonyo hisab sepanjang masa, malakik hari kiamat lah tantu hari puaso ko tiok tahun, Bapak. Tapi sidang isbat tu lai tau apak gunonyo. Nyo ado pitih, mancari pitih ko. Kalau ndak diadoan sidang isbat tu, ndak dapek honor kawan. Itu nyo, Pak. Itu sajonyo. Apo-aponyo diukua jo pitih. Sabananyo urang ilmu hisab lah tahu pabilo ka dimulai puaso, tu lah dietong sapanjang maso tu, Pak. Itulah gunanya ahli hisab, ahli ilmu falak. Nah, jadi sidang isbat tu, kaum muslimin, itulah gunonyo. Apak nan bakarajo sinan, nan tapanggia untuak itu, pasti dapek honor. Mangaku sajolah. Ya kan? Ha. Labiah-labiah Menteri Agamo, Guru Dabuih kini ko. Bapak-bapak, ya kan? Ya kan? Itu. Kaum muslimin, apa persiapan kita memasuki Ramadan? Bu, lai tadanga suaro ambo ka balakang? Buliah ambo mausul ciek? Itu sahabat ambo tu, Pak Basirudin tu, nyo tukang ambiak muko mah. Ya kan? Jadi ambo arokan supayo video tu rancak, bisuak nyo ka dikirim tu mah. Jan ado nan lalok. Nanti nyo cemehen di urang, sialah jamaah. Ko indak lamak kaji Ustaz Ristawardi ko, lalok jamaah. Ah, labiah-labiah maile lo aia salero siko. Jadi jan lalok kutiko maambiak gambar tu ndak. Alah sudah beko kok ka lalok, lalok lah. Iya kan? Supayo rancak video tu. Ha. Ibu-ibu, kalau mancari video khusus nan direkam dek apak ko, nyo lah banyak lo nan dibajak ko mah, Pak, video kami ko. Dituka-tuka judulnyo, dibuek TikTok, dibuek iko sagalonyo. Tapi itu ndak dari kami lai. Iya kan? Namun demikian, itu kami izinkan. Karano pahalonyo untuak ambo. Sabanyak di-share kato-kato nan penting tu nyo siaran dek YouTuber yang lain ko. Tu pahalonyo nan partamo sakali ka ambo. Ha, urang manonton, urang man-share. Ha, jadi ndak baa dek ambo doh. Ya kan, dipotong-potong video tu, diambiak nan penting-penting tu, disiarkan. Ndak baa. Cuma nan video kami ko kodenyo Ristawardi Channel. Kalau ibu ambiak itu diketik Ristawardi Channel, kan ado kaluanyo beko tu. Jan lupo maantak jo tunjuak. Ah, namonyo tu subscriber. Itu nan ambo baco tulisannyo. Ambo dek dak pandai bahaso Inggris ko, ya kan? Ah, tu. Jadi, kalau itu diantak, ya kan, dapek royaltinyo. Untuak a? Itu untuak biaya Pak Abbas tu, nyo kan di rumah pas video ko nyo edit baliak ko. Sudah tu bara biaya internet, bara biaya listrik. Ha. Jadi, jan lupo maantak tu ndak? Ha, subscribe. Ha. Ya kan? Ha, itu nah. Mudah-mudahan ibu-ibu masuk sarugo, saudara. Apakah persiapan kita untuk masuk di dalam bulan Ramadan ini? Selama ini kan kita banyak mendengar Ramadan itu bulan maghfirah. Itu memang. Tapi yang namanya kita minta ampun, itu ndak khusus di bulan Ramadan. Nabi sendiri sudah dijamin masuk surga, Pak. Minta ampun 100 kali setiap hari. Ya kan? Ada yang 1000 kali. Kalau beliau salat tahajud, itu nan 11 rakaat tu tamaik Al-Quran. Karano rakaat pertamo, kaduo, nyo baco surah Al-Baqarah dari ayat 1 sampai sudah. Ha. Tapi imam salat magrib jan ditiru lai tu. Maupek jamaah di balakang. Ya kan? Ha, tu. Nabi itu salat tahajud, dia sendiri, sehingga bengkak kakinya. Ah, setelah tahajud itu dia baca Quran. "Warattilil Qur'ana tartila." Dia baca Al-Quran itu secara tartil. Setelah itu dia istighfar. Itu tidak ada dosanya, Pak, Nabi itu. Sebab Nabi itu ndak pernah jadi ketua KPU. Iya kan? Ini kaum muslimin. Itu mangkonyo ndak ado doso. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ndak ada dosa, tapi istighfarnya tiap hari. Allah sebagai penguasa tunggal langit dan bumi, alam maya pada ini, beliau mengajak kita dalam surat Ali Imran tadi. Apa kata Allah dalam surat Ali Imran itu? "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Tujuannya untuk satu person orang tu atau untuk kita bersama? Untuk bersama. Itu fi'il amar namonyo dalam ilmu nahu saraf. Bersegeralah kamu sekalian, ya Ristawardi, ya bapak-bapak, ibu-ibu, ya orang-orang di Amerika, ya presiden, ya menteri, ya siapa saja. Karena kita tidak akan pernah, kaum muslimin, luput dari kesalahan. "Kullukum khati'in," kata Nabi. Setiap kamu itu bersalah. Tapi orang yang baik dalam kesalahannya itu, dia istighfar. Maka Allah mengajak dalam ayat itu, batasnya kapan itu? Batas istighfar ditolak itu kapan? Setelah angok tibo siko, Pak. Angok tibo siko, Pak, urang ndak sadar anonyo lai doh, Pak. Ambo lah ambo uji kutiko ibu ka maningga. Ambo suruah anak ambo kak galangnyo. Ndak ado nyo tagah lai doh, Pak. Ani yang nyo lah itu. Ndak ado. Subangnyo, cincinnyo kak parias. Ah, begitulah orang ketika itu, kalau orang bertobat, ndak diterima lagi. Ya kan, itu batasnya. Jadi, sebanyak apapun dosa kita, bapak-bapak, ibu-ibu, sebanyak buih di lautan, ditambah 10 kali itu, ditambah 10 kali itu, sebelum angok tibo siko, Allah basadio maampunkan. Kalau angok lah tibo siko, baa lai tu, Pak Ustaz? Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak bisa ka diraiah, ka bapisah badan jo nyawo. Kalau saat itu kita taubat, itu ditolak oleh Allah. Fir'aun selaku manusia, Pak, kan acok jo ingek dek Nabi Musa. Kutiko inyo ka karam tu, Pak, dalam hatinyo, iyo kan, ka karam di lauik tu, "Ambo ka batuhan ka Tuhan Musa lai." Inyo ka batobat tu, Pak, nyo masuakan dek malaikat lumuik 3 kilo ka muncuangnyo tu. Ndak jadi nyo bisa tobat. Maka Fir'aun itu mati kafir. Selain dari Fir'aun, mayatnya tidak ditemukan. Kan sadonyo nyo jo bala tentaranyo karam di lauik tu. Tapi Fir'aun ini diapungkan oleh Allah. Ya kan? Kemudian diseret ke pantai, kemudian dibalsem. Nah, sampai kini adonyo, ya, Pak. Nah. Apak kalau lai ado mancaliak HP, di nagari ko ado wajah urang nan mirip Fir'aun tu, Pak. Ini kaum muslimin yang terhormat. Ha, iya kan? Ado. Iya kan? Ha. Lai tahu, Pak, tu? Ha, lai, alhamdulillah. Kalau indak tahu, yo randah nan tene. Ha, tu. Ha, ini, atau Fir'aun. Dan sudah beberapa kali dilakukan penelitian. Mayat Fir'aun yang itu tu, ya kan? Ternyata banyak garam di dalam. Ya kan? Orang yang meneliti itu bukan orang Islam. Setelah ditelitinya banyak zat garam di dalam mayat yang telah dibalsem itu, maka peneliti itu akhirnya masuk Islam. Bukan cerita ini. Ah, setelah itu dia pelajari Al-Quran. Jadi kadang-kadang, bapak-bapak, menyebabkan orang sadar dari kesalahannya, dia minta ampun kepada Allah, ada melalui pelajaran dulu, ada melalui penelitian, ada yang melakukan eksperimen. Ah, sekarang pertanyaannya, kenapa Allah menyuruh kita segera minta ampun? Umua awak pendek, Pak. Baa mangko pendek-pendek umua umat Nabi Muhammad ko, Ustaz? Nabi Muhammad tu umuanyo pendek lo. Untuang sajo sasudah Nabi Muhammad tu ado sahabat. Sudah sahabat ado tabi'ut tabi'in. Sudah tabi'ut tabi'in ado ulama. Ulama tu alhamdulillah sampai kini sambuang basambuang. Atu mangko lai bisa jo awak baagamo. Iya kan? Kita lihat hari hampir kiamat ini, Pak, bak menjamur pesantren. Itu untuk mengkaderkan, menjamur rumah tahfiz. Untuk apa? Supaya banyak orang hafal Quran. Kalau ado urang nan maubah-ubah Al-Quran, capek katahuan. Caro baitu Allah mamaliharo Al-Quran tu. Ditakdirkan banyak anak-anak kita yang mau menghafal. Urang hafal Quran tu, Pak, nyo peleset dan nyo uruih tu ciek ka duo ka tigo, nyo tahu. Begitulah Allah memelihara Al-Quran itu. Jadi, Bapak Ibu, anak-anak ambo nan mudo, nan baumua 40 ka bawah, tu kini tu anaknyo di SD, mungkin lah ado nan di SMP. Saya mengusulkan, nak, sebahagian cucu-cucu saya itu sekolahkan ke pesantren. Karena di pesantren itulah bisa orang jadi ulama. Di SMP lai dia ado diaja nahu saraf, fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, ndak ada. Ustaz Samad tu mangko bisa co itu, Pak, kan inyo dari pesantren, kuliah di Mesir, kuliah di Maroko, kuliah di Sudan. Iya kan? Nah, kalau sarupo ambo ko saketek diagiah kamampuan mangecek sajo dek Allah ko nyo, Pak. Sakolah tamaik pesantren sajo 6 tahun, ndak ado sambuangnyo lai. Itu Drs tu di ma dapek tu, Ustaz? Tu urang sajo magiah tu mah. Dan itu ndak doktorandus tu doh. Drs tu dakwah raun sabalik. Nah, labiah-labiah sajak viral ko. Kan? Nah, lah sampai ka Australia, lah sampai ka Malaysia. Ka Malaysia. Bisa jo urang ndak sakolah ko ka lua nagari, Pak. Jadi, ilimu ustaz manganai agamo ko ndak banyak doh. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ko dek babagak-bagak se kanyo. Ini ibu dan bapak-bapak. Kok nyo sapo di ulama tangga sarawa tu. Nah, ini. Jadi saya minta maaf kalau ada yang tidak tepat nanti pengajian ini. Nah, jadi umua Nabi nan panjang, nyo jadi lo umatnyo panjang-panjang umua. Sia nan panjang umua dulu? Nabi Adam, Nabi Nuh. Untuak apo umua Nabi dipanjangkan kalau umatnyo pendek? Sia nan ka nyo dakwahi? Jadi kita ini jangan berharap bisa, Pak, umua 100, Pak. Ndak ka bara nan sampai 100 ko doh. Labiah-labiah nan takantuak-kantuak mandanga kaji ko, ndak lamo ko doh. Kan? Labiah-labiah nan pasanda ko. Ini para jemaah. Kan? Mudo barulah basanda tu maunju lo. Ini kan. Iyo. Alalok lo tu. Jadi, karena umur kita itu ndak panjang, kalau diulur-ulur wakatu minta ampun, awak rugi. Maka disuruh oleh Allah segera. Jadi, setiap saat kita tetap astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum min kulli dzambin wa ma'siyatin wa ujubin, innallaha ghafurur rahim. Banyak caronyo, Pak, bacaan-bacaan tobat. Ujubin tu apo, Pak? Sombong nan tagurih dalam ati, Pak. Ndak dikaluaan jo lidah, jo parangai doh. Dalam ati se. Apak rajin salat tahajud, rajin puaso Senin Kamis, ya kan? Rajin salat witir, rajin salat duha. Sadang apak duduak-duduak model itu ko, ado urang sataat ambo di Pekanbaru ko, ya Allah. Takana di dalam ati apak itu, tu ujub namonyo. Mamuji diri. Ya kan? Ha. Sadangkan Nabi saja ditanya, "Ya Rasulullah, apakah engkau nanti masuk surga itu dengan amal engkau?" "Tidak," kata Nabi. "Saya masuk surga itu karena reda Allah." Kalau dengan amal, Bapak-bapak, kito ko kini tamasuak ambo, Pak, ndak mungkin masuak sarugo. Apak nan datang kini ko ado ndak nan taat sajak ketek, sajak umua 5 tahun? Ndak ado kan? Malah ado nan satahun ko sumbayang baru ko nan datang kini ko. Ya kan? Sabalum ko ndak ado. Ha. Alai ka bisa masuak sarugo jo amal? Iya kan? Saya sekolah agama, Pak. ya sekolah agama, tapi pernah lalai salat. Coba bayangkan. Iya kan? Jadi kalau jo amal kito ka masuak sarugo, jauah panggang dari api. Makanya kita diajar berdoa oleh Allah setiap saat dan oleh Nabi, "Allahumma inni as'aluka ridhaka," baru "wal jannah." Ya Allah, ku mohon kepada Engkau reda Engkau, ya Allah. Insya Allah, kalau Allah lah reda, masuak narako pun, narako tu ka dingin di badan awak. Itu, Pak. Contohnya siapa? Nabi Ibrahim dibakar. Lai angek api tu dinyo? Ndak. Ah, kecek Allah ka api tu, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Oi api, engkau memang angek ambo ciptakan, tapi karano Ibrahim ko diniayo dek rajo, jadi rajo ko sajak dulu maniayo urang tu karajonyo, Pak. Saindak-indaknyo nyo curangi pemilu. Indak apa-apa. Ha, tu. Itu kan. Ha, tu rajo. Ndak bara rajo ko nan elok dah. Ha, tu. Ndak bara. Saketek jumlahnyo rajo nan elok tu. Rajo nan elok tu, Pak, nan dicarito dalam Quran, ya kan? Ada Iskandar Zulkarnaini, ya kan? Ada, apa namanya, Harun Al-Rasyid, tu rajo tu. Kemudian kalau nan nabi, Nabi Daud jo Nabi Sulaiman, tu rajo tu, Pak. Nah, tu elok tu. Tapi kalau Mussolini, Napoleon Bonaparte, Adolf Hitler, tu ndak ado kejam sado tu, Pak. Mandabiah rakyatnyo sajo. Atu karajo maniayo rakyat. Tu rajo-rajo ko. Makonyo kato Nabi, dari 1000 rajo di dunia ko, 1000 rajo, a sorang masuak sarugonyo, Pak. 999 masuak narako sajo. Ha, di Riau ko ambo ikuti koran dulu, acok rajo masuak tansi, rajo Riau ko. Ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Kalau Nabi Yusuf, itu nan ka ditiru. Nabi Yusuf masuak pinjaronyo dulu, sudah tu baru jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini, jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Tu tabaliak. Tabaliak. Karano dek ndak amuah minta ampun. Karano umua kito pendek, jan ditunda-tunda. Walaupun doso ketek, Pak, diperdiakan, nyo manggunuang, akhirnya jadi dosa besar. Sabab iduik kito di dunia ko samo jo ibu-ibu batanak ko nyo, Pak. Kalau ibu-ibu tu ati-ati batanak, Pak, kayunyo masiak, ya kan? Ati-atinyo maapian. Kambang bungo limau nasi, di kampuang ambo di Baso masak aia namono. Kalau nasi masak aia tu, maco sapek di diatua jo bilah, dibaka jo baro tampuruang, lamak makan. Tu diuwok japan, dipagatok rimbang matah. Tapi kalau talalai kito batanak, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh, basi binaso. Akhirnya kita menyesal ketika akan mati. Maka jangan ditunda-tunda minta ampun karena umur kita pendek. Apak nan hadir kini ko, ado nan lah 72 samo jo ambo? Ado? Nan tuo dari ambo ado? Ha. Nampaknyo ndak bara lah. Ibu-ibu, ado ndak suami nan lah baumua 72? Kalau ado, matinyo jan ditangih jo, padia sajolah. Urang lah patuik mati jo umua 72 tu. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu." Ditangihnyo nyo ndak ka iduik, umuanyo lah umua patuik mati. Ustad, baa ustad? Lah patuik mati. Karano lah 72 kurang saketek. Bangko alunnyo mati, ajal alun sampai. Nan paliang yakin ambo ciek lai, Pak, mangko alunnyo mati, nyo matian ambo dek Allah lai. Ya kan? Karano jamaah ko banyak ingin mandanga ambo dari dakek, wah. Sahinggo jadwal ambo kini, ya kan? Para jamaah, tu lah baisi malakik bulan Juli. Ha, antah lai ka iduik urang gaek malakik bulan Juli kan, antah. Ya kan? Ha, macam itu. Dan mamintak jadwal tu kini, Pak, indak bisa malalui ambo, indak tatarimo di kapalo ko doh. Atau anak nan maatur kepergian wirid ko. Ya kan? Ha, jadi yang manalepon ambo untuak pai wirid ka Pakanbaru ko, Pak Tony malalui anak ambo. Ambo tingga pai sajo lah, Pak. Atonyo. Jadi jamaah ko tantunyo arokan. Apak ibu mangko rami kini ko, walaupun ado nan agak jauah tingga, kan ingin batamu jo ambo tu. Pasti apak mandoa. Ya, ya Allah. Sehatkanlah ustaz tu, ya Allah. Basamangek jo nyo mangaji, biko sarupo di YouTube tu, ya Allah. Kok sudah mangaji, kok ka mati-mati lah nyo. Ambo yakin ndak ado lah nan model itu doh. Ya kan? Pasti mandoaan jo. Iko ko tadi ya, nanti kamari jo Buya, baliak Buya aja. Ha. Atau minta tambah umua panjang jo tu. Ya kan? Malah ado bamukasuik nak mancarian bini jamaah ko. Ini bapak-bapak. Salah lamo na gunuang ditinggaan kabuik, Ustaz. Kok diganti baa? Ha. Ambo bapantun sudah tu, Pak. Pantun ambo, tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang bisa diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Ndak ka mungkin samo jo nan ilang tu. Nan ilang tu, Bu, kalau nyo galak, suaronyo ndak kalua. Ah, cubo bayang tu. Tubuahnyo bitu, matonyo bapiciang. Ah, kama ka ambo cari nan model itu? Ibu dan bapak, artinyo, ya kan? Ya kan? Sakolah ndak tamaik SD, tapi nyo pandai manyimpan pitih. Ni bapak. Tasasak awak jo biaya tu, ah, kompelok rumah, ya kan? Baa ka rumah tirih, ah, ko pitih den ado dah. Ha. Iko ado urang rumah samo jo pariuak tirih. Bara nan ka masiak kayu, padam jo api tu di bawah. Nyo gilo barutang se. Magic jar nyo utang, rice cooker nyo utang, blender nyo utang, mixer nyo utang, vacuum cleaner nyo utang, laki nyo utang nyo. Ya Allah, ya Tuhan. Abih dek utang se duit tu. Nah, jadi bersegeralah kita minta ampun. Ramadan, karena kita sudah minta ampun, diampunkan oleh Allah, hati kita bersih, maka tenteram kita beribadah. Tapi ada sekali lagi yang harus kita lakukan. Apa? Di antara kita ini saling memaafkan. Apak-apak, ibu-ibu nan paliang dakek sia kio? Awak suami isteri, salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Si Katik mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami isteri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua mangko ndak runtuah, dek ado tabiang. Tabiang mangko ndak taban, dek ado aua. Ah, begitu dekatnya kita suami isteri. Untuk itu, bapak sebagai kepala rumah tangga, walaupun mengais rezeki siang dan malam, ado siang karajo di kantua untuak panambah balanjo anak, dibukak lo kadai di muko laman, pukua 12 mangko lalok. Berapa payahnya kita itu mencarikan anak dan istri, tapi kita tidak akan luput dari kesalahan. Bu, ari ka puaso ko. Sabananyo ibu lah takicuah dek ambo, bah, ambo babini lo di Paranap ciek. Ya kan? Tapi ibu ndak tahu. Ndak tahan ati ambo ndak magiah tahu, lai ari ka puaso kini, agiah maaf ambo yo. Kalau ado suami ibu model tu, maafan sajolah dih. Ya kan? Ari ka puaso ko ndak buliah awak mandandam. Ya kan? Kalau dapek ibu jawab, "Ndak baa doh, Da. Ambo syukur Uda babini ciek lai tu." Bab itu, nan biaso ambo sorang se Uda palosoh. Ha, kini lah ado ciek lai. Ya kan? Ya kan? Ha, tu. Ya. Ikhlas. Ha. Apak-apak baitu pulo, kok mintak maaf ibu-ibu, dah. Salamo ko kok asin ka samba, kok kurang garam, kok talampau ladonyo, padeh tagiah lado kutu, dah. Sirah talingo uda sudah makan, maafkan ambo yo, dah. Ha. Jadi hati kita jadi tambah bersih. Ha. Terakhir kito batetangga. Sasudah tu kito badakek rumah. Sudah tu kito tetangga sakantua. Nah, mudah-mudahan kita menyambut Ramadan dengan sesuatu yang telah bersih lahir dan batin. Itulah tausiah kita, Pak, sebagai kali perdana ke sini. Kok ado karambia, insya Allah ado katapang. Kok ado ambo dipanggia, insya Allah nanti ambo datang. Kok lai iduik jo urang gaek ko. Karano ado lo sudah Isya ciek lai, ambo tadi lah manjamak salat. Nah, jadi kami barangkek ka musajik ciek lai tu, apak-apak mudah-mudahan sehat-sehat sajo jo ibu-ibu. Dan kita doakan masjid kita ini sampai cepat selesainya dan kita manfaatkan untuk ibadah siang dan malam salat berjamaah. Amin ya rabbal alamin.